I Zo galkapte, Khamtung langa i Zo galkapte le Zang langa i Zo galkapte thapi a nopna nang bang nang gen thei di, gen o le. Aw. Ka gen sa teng zong pa thapi na bi ve na tam zaw ya. Hi mah. Zo galkapte tungah pel thapi na ding le lungdam ko ding sim lo dang om si, lungdam ko ding hi zaw. Tulai tak i Khamtung a hi ta le, i Zang a hi ta le, minam ai tang a, i aw, minam mai a kikham a, amaho, bang e, a tampi khat in zong ei nua se ta hi nin. Amaho zong a le di, a luang nangawn a si ta dong a, a le di a, ei ho, ei hung i aw. I thau tawh, i naupangte kung, i Zogam tangvalte kung a, nakpi ta ko, bang e, Khangtha Media lam pan, bang e, lungdam ko nang nei masa hi aw, amate tungah nakpi ta in, i mite ai tang a, non thau nang tawi uh, no tengin thau nang tawi ziau a, ko ho a suahta i aw, i mite a suahta in, mun le mual a kinei suah hi ci aw, i thau tawi teng kungah gen nuam ing in mailam ah i lungkiat lo ding i aw, tua mi khat tha nang pe nuam mong, ko teng pen gamsang a om ka hi hang ba, no teng a support ding a Pasian in thupha i pia in gamsang a i mite tampi ta tungin gamsang a kiom si le, i thau tawite zong bang e, themkhat a zaw dingin i tawi zo dei mai zaw, i ne i dawn ding kicing dei mai ci zong om in gamsang a Halkha i kihawm ciang a, i langa thau tawite zong picing thei bo a i aw. Hi ciang a i langa thau tawi om sunsun a, bang e, i naupangte tha na pi, tha, bang e, na thakiat lo ding un, na thanem lo ding un. No ho op lai se ko pen a pang veve i aw, ko zong gal do. Ko gamsang a omte zong gal do. No ho zong gal do hi ni, i do dan kibang lo, no pen na luang khama do hi ni. No pen ko ho sang thupi zo cin i aw, mailam ah no ho zong na gilkial hun uh, phalbi hun a, bang e, puanlum kicing veuvo lo hun ci dan ho le, guazu hun a dai lah, i aw no, bang e, mu ma suang thua ven i aw, gal do a na kon na teu, tampan kolte ham le le sa de i aw, ong pi mu ma ma ong za tat ma ma ong ci, gen nuam mong in tua ciang le, tulai ta i mite sungah virus sua ven i aw, i Zote sit hi kia gua in, supporter te thanem na ding hi le, i galkapte thanem na ding hi le, pawlkhat om ci deuh vai. Pawlkhat om in, tami ho po tawh lungua na thakia si un. Tami virus pawlkhatte hang a, i Zo galkapte nasep kikhawl kingkeng lo hi a. Tami pan buk nuam ing in, tami virus ci pen mi zosia kungah a om mal bo hi a. I sanggam a thau tawi tuamtuamte kungah zong a langpang dawh ci dan pawlkhat le i aw, galkapte thanem na ding, mipite thanem na ding a thu gen pen a khat le nih a om thei mal hi i aw, tuate zong ko siat ding zong kisam ngiat lo, gen siat ding zong kisam ngiat lo, amate zong ni khat ni ciang a dinmun hong tel ding tua mi khat a ka lungsim a kilo in, a supporter te hi le, tulai ta i langa a thau tawite hi ta le, tami virus ho tawh i aw, ama virus ci pen in mi tampi ta a lungkiat sa thei lai aw, in thu hi lo pi a hi dan a ang gen ciang a, supporter te hi le, a thau tawite hi le, i thakia mang thei la i aw, in tuate ho po tawh i lungkiat lo ding i aw, i lungkiat lo ding in, gamsang a ama mi i Zo tulai ta i Zo buppi lian a mi a percent a 100 pa, 99% ho in tulai ta galkap le a support in mi khat mi nih ho beh ta tulai ta i Zo galkap le i Zote ei langpang i aw. A min in kigen le, bang e, tampan sa mi khat a ko tawh kibang e, a min ho gen si vai i aw. In in tami mi khat mi nih mi thum lel ta in, bang e, i Zote hoih lo na, i Zo galkapte hoih lo na get maimai lel tawh lungua tha na kia si un ci. Mipite hi ta le, i langa omte hi ta le, a koi po po supporter te i aw. Tampan thang pe nuam ngei le, lungdam ei le, tua zan eng kisa uh lungdam ei le. Ok. Mailam un a keima i request kang, mailam un a keima request kang gen nuam khat tu le nang pen media lang siam mahmah na hi ciangin, special a request uh ven. Mailam un a fake news tawh, fake account tawh i minam le i Zo galkap ei gensiate a fake account a hina, a min hina, nan phawklah thei ding, nan hahkat thei ding mah. Mailam un a fake news tawh, fake account tawh i minam a gensiasiate mailam un a nan phawklah thei nading, nan hahkat thei ding mah cin tan a ngetna nei ngei. Hahkat e. Fake account pen, fake account tawh kibuai pia kibuai a tu dong ciang. Fake account tawh buai pia kibuai in, a khahtan zo hamsa la fake account pen. Ei haw, pilna nei kitam lo la. Pilna nei kitam lo in fake account den bang, kei bang no hon na ka zu sai wa in. A mai, a man